I Peter Capaldi sy'n chwarae rhan nawr, mae'r gyfres wedi apelio at bobl o bob oed. A stori ffan ifanc sydd â ni chi nesa. Daeth yn ddiddordeb i o casglu eitemau Doctor Who tua 9 blynedd yn ôl. Pan dechreuais i gwylio raglen am y tro cyntaf. O'n i'n dwlu ar y raglen yn tiwno mewn pob wythnos gweld beth oedd yn mynd i digwydd nesaf. Mae gen i tua 2131 eitemau gwahanol. Mae'n mynd o llyfrau, DVDs, CDs, autographs, posteri, stickers, cardiau, dillad, mygiau, action figures bach a pethau fel 'na. Mae gen i cwpl o hoff eitemau yn y casgliad. Un o'n nhw yw autograph o'r doctor sydd nawr, Peter Capaldi. A les i llythyr i studios yn Caerdydd, a passon y llythyr fi mlaen. A mae darllenodd y llythyr a ysgrifennu nodyn bach nôl a tynnu llun o Dalek arno fe. Fi'n licio hwnna'n llawer fwy na pethau eraill, mae'n llawer fwy personol. It's very much his personality to collect things. He gets really stuck into things once he's found something that he enjoys. Mae Ianto'n massive fan. O'n i'n gwybod ers blynydde bod e'n licio Doctor Who. Mae'n fan massive iawn. Mae fe'n literally cael popeth ti gallu fel meddwl am. So'n gwybod unrhyw un fwy massive fan ne fe. Wel, dechreuodd y proses o roi cais mewn am y World Record tua blwyddyn yn ôl, pan dath thing lan ar Facebook yn gweud bod y record yn cael ei torri am y casgliad mwyaf o eitemau Doctor Who. A ar y pryd, oedd yn 1500 a tua 73 rhywbeth hwnna. A ni'n meddwl, hold on, ydy fi loads mwy yna, so ni'n meddwl, right, fi'n mynd i rhoi cais mewn a trial, cael y record. So restris i'r 2131 eitemau. Ni'n meddwl, oh yes, done it. Wedyn darllenis i'r reoledd, ys i tynnu lluniau o pob eitem gwahanol. Mae'n gallu cymryd tua 12 wythnos i cael y record bod nhw wedi prosesu popeth yn iawn. O stori fe record y bryd, byddai'n brawd iawn o fe. Mwy na dim am y gwaith mae fe wedi wneud o ran ysgrifennu popeth lawr, ddogfennu popeth, achos mae'r proses ei hunan wedi bod yn un eitha hir. Fi'n falch bod hwnna'n dod i ben, ond byddai'n brawd iawn os geiff fe. Yn cool i fel agor llyfr a gweld fy brawd i mewn y llyfr yna. Mae'n heiddi cael y record, mae wedi bod yn trial yr spel a fi'n gobeithio'r gorau iddo fe. Roedd yn gobeithio torri'r record, mae'n bod yn hassle lot o gwaith i cael popeth yn iawn. Felly byddai'n achievement neis, a byddai gallu wedyn gweud a fus ar casgliad mwyaf yn y byd o eitemau Doctor Who. Sa hwnna'n neis, croeso ni'n bysau.